Hey, omo khai chini huk lama eba kheba chini bagan lama. Norok naidi, omo it soling. Tabuk gathra mura phano jotono town hai tei lama hamya rok kwrwi kha, it soling rok wngwi thangbai kha. Hwnkhe abo norokno chwng phunuknai tei bo chini hukni mai kaham kaham rokno tei tabuk lama himwi thangma rokno phunugwi tongo. Norok nai tongdi, norok teibo nugwi mannai. Mo thango lama kolokma, omo waisa baino Mongya kami rok thangwi paio. Mo hwnkhe Phatwi kami eba Phatwi Lunga. Omo Phatwi, bumung se Phatwi phano jat chajaknai Phatwi ya. Ekhe norok kuwai chwngwi borok him tongnai se. Mo hwnkhe Phatwi kami, Phatwi Lunga. Omo chwng tabuk chini huk lama yakhaiba chini bagan lama chwng thanglai norokno phunugwi tongo. Norok nai tongdi soya karwi chwng aro bagano sokhai chini mairok bwsa hamkha hamya chwng norokno teibo phunuknai naiwi tongdi. Ei omo khai tabuk chini bagan tola huk tola malaikha bwsa scenery kaham naithok naidi. Norok Kokborok album khaina koro se phai phai pibaidi takhukrok bukhurok. Belai khe oro scenery kaham, nai naidi, town ni scenery ni slai mwtwi pahar ni bolong ni scenery teibo kaham naithok. Oro rang bo nangya, puisa bo nangya, norok phaikhe nai mannai. Mo joto chwng tabuk chini huk, chini bagan hacham kasamo phunuknai. Ei omo khe hacham. Naidi bwswk hacham kuchuk kuchukma tei o hacham rokno norok khe kai se manglak, ang se yabrwi khe ma makhogo. Hacham kuchuk. Nai naidi, chwng hacham kalaikha, chini hukni baganni hacham. Ma hacham chugo. Aro baksa baksa bwsa khilik rok kuphung rok khe kasai se manglak. Ang se kunu rokom bokhok bamsa o khepsa o se kasai ma tongo. Ma hacham kuchuk. Huk se bagan singkhai bo chuk sinai bwla na, haya da. Borok tei town hai aguli sohor hai ba somotol mansinai ba. Aipani nok hwnkhe tongma bai salo tai 3-4 kilometer ayang khamu o Chokmuni o. Khe chwng ayang ni se yango gari bai phai phaiwi chwng bagan khai phaio. Nai naidi omo bwswk se jabra rok kwkhwrang kwkhwrang achai tongbaikha. Nasikdi yang bo chini mai bangmani chwng thaching phunukha hala pharung ta yang tai side kaisa na harung rok phunuk tongo nahadi. Abo ma halap rok, ma halap rok naisogwi tisakhai bwswk se naithok naithok nai naidi. Abo mai rok jotono, ma jotono mai mang, huk mai kaham kaham, ma swkang de hin tamo hwnma rok tangbaikha. Hinkhe tabuk chwng kaisa mai torkha hinkhe pakla rok tangna nangnai, hukni bo pakla rok tongphu juka rok. Aboni bagwi chwng pakla rok juka rok tangya kho tangnai, omo khe mai swkang tangwi paikha. Omono hwnta hugo mwchangwi pungkha, chechema khorang, panthor mwchangwi pungkha yongla khorang hwnmani. Oro chechema rok kwbangma chechema khorang rok chwng nokno khwnari manliya. Abo hatal kwtal phuru hwnkhe se chechema khorang rok khwnao. Ma khe hatal mwchangwi pungkha chechema khorang, panthor mwchangwi pungkha yongla khorang. Tei chwng norokno teibo phunuk tongo, norok nai tongdi, choya karwi. Omo o hukrok belaino khatungnani kok, tongthoknani kok. Nai naidi eko yang rogo bwswk se. Omo guriya mai mamang, omo baino goriya rok khlaio. Hambai. Norokno teibo phunukna saitok tongnai, norok nasing tongdi, naiwi tongdi. Siping. O siping bwchwlwi rok chwng abono yogwi sugwi abo chakhwi rogo ri chakhe belaino motom mothogo. Tai chisri chakhwi rogo hwnkhe teibo khapi kugo omo hai siping bwchwlwi chwng chakhwtwi rok chakhai chakhwi rogo ri chakhe belaino thogo. Hwnkhe siping rokno baksa si siniya kuna bwtwi siping hwnwi. Omo gamasi rogo bo bwlai rok phulwi, bwtwi rok phulwi silkai gamasi rok hamwi thango. Bwsago gamasi bothrai risi risi wngma rok. O siping bwlai rokno huprai rikhe baksa hamo iko. Siping bwlap chikon chikon. Belai kubung wngkha. Eko nasikdi chini huk mai, o makha harungni, Abo chwng ongkhorliya, oro saka tongtwino tolani norokno tisai phunukha. Tabuk yang hapung sakani chwng tisai phunuknai, norok nai tongdi. Oro nasikdi mai kwcharo no rubber rok, iko oro mai kwcharo rubber tongo, tai yango mai bwswk hamkha thas khe nasik naidi, abo jotono chini hukni mai. Iko bwsang jora rok wngwi tongbaikha o mai rok hambaimani. Kosom kosom kwkhwrang kwkhwrang mo sar sara, oro sar bo kwrwi, master bo kwrwi, school bo kwrwi. Oro jotono mo hapung kwra 40 bosorni bisingkho hapung ha ramani. Omo agi Jumia colony tongmani 100 poribar, tabuk poribar kaisa phano kwrwi kha, tak jotono huk wngwi thangbaikha, bagan wngwi thangbaikha. Naidi bwswk mai kahama kahama thas thas, norok o mairokno nukhai nogo se thana muchung glak, nok se khatang glak. Teibo chwng himwi phunukna naidi mogodam rok, o bwskang rogo. Nai naidi, mo mai bwsang jora wng tongbaikha. Chwng kaisa mai ongkhorwi, mai tang ongkhorwi, mai munphuru bo chwng phunuknai. Iko chini rubber rok totor kha, amo bwsang jora katwtwi wng tongbaikha iko. Yang khe iko mogodam rok nasikdi, bwswk kahama kahama mogodam sikla sok tongbaikha. Tei khe kaina sojon wngano. Iko mo joto chini chwng orono bagan bo tai huk bo. Abo waisa bini chwng huk bo khaikha, bagan bo khaikha. Mono hwno one in two. Mo kaisano kainwi khaimano hwno one in two. Mo khai huk bo chakha, bagan bo chakha. Mai kahama kahama mogodam naithok naithok nasik naidi iko buphang kwthwi rok, mai rok. Chwng nono tei bolo phunuknai, norok nai tongdi choya karwi, norok teibo khatungwi obo hairokno chwngno comments khaidi, subscribe rok khlaidi, je kwtal kwtal ani channel no nai tongnai rok, tabukbo subscribe khlaiya hwnkhe khlaidi, haikhe norok teibo chwngno omo haikhe kha bachamani kokrok norok chwngno rohordi, chwngbo norokno teibo phunukna chaitoknai, aswkno hambai, norokno chwng teibo kok kwcharwi kwlango narwk sinai.